Hlutverk mitt í þessu verkefni að ég verkefnastjóri fyrir legudeildarnar sem eru á 5. og 6. hæðinni og smitsjúkdómadeildin á annarri hæð. Og mér mjög hugleikið alla aðstöðu fyrir starfsmenn og sjúklinga og hvernig flæðið verður í þessu nýja húsi. Það verið að leitast við að reyna aðskilja umferð gesta og gangandi frá umferð sjúklinga. Á öllum deildum, ekki bara legudeildum, verður rörpóstur notaðar þannig að það hægt að senda sýni frá okkur og við getum tekið á móti til dæmis lyfjum eða öðrum minnisendingum. Niðurkast verður á deildum þannig að það hægt að koma ómenguðu sorpi frá okkur beint í gegnum niðurkast og úr hinni líni frá deildum. Gert ráð fyrir fjölbreytt og huggulegu matatorgi að það verði almennilega lyftur í húsinu, þær verða fleiri og stærri og en við erum vön. Og svo fundarherbyggi, þeim verður fjölgað, þannig að það eiginlega eitt slíkt herbyggi eyrnamerk hverri deild, þannig að við þurfum ekki að vera skipulegja fundi með margrakna fyrirvara. Og við þurfum að huga því hvernig við ætlum að vinna inn í húsi. Og við erum byrjuð á þessu að skoða hvernig við getum hérna bætt og laga ferla, meðal annars hvað var það byrðir og lín, en til dæmis legudeildarnar eru hannaðar í kringum ákveði vinnulag og við verðum með öðruvísi vinnulag kringum alltaf lyfja umsýslu, allt birðahald og miklu meiri þjónustu frá stoðdeildum. Það verður alltaf einu stað og já, meiri dýnamík og háskóli verður á sama stað og þetta verður bara allt miklu skemmtilega.